Halo, kembali lagi di channel saya. Kali ini saya akan unboxing dan review tang kupas. Saya beli tang ini di online shop. Harganya sangat terjangkau guys ya. Ini dia penampakannya guys. Kita buka guys. Ini cara kerja tang kupasnya. Kalau yang ini untuk pengaturan kabel, plus untuk kabel kecil, kalau minus untuk kabel besar. Like this. Like this. Ada keterangan ukuran kabelnya ya guys. Silahkan dibaca sendiri. Hehehehe. Ini untuk mengatur seberapa panjang kabel yang ingin dikupas. Yuk kita coba kupas kabelnya guys. Like this. Like this. Oke, segitu saja review tang kupas kabelnya. Jangan lupa disubrek ya guys.